Kalau kamu butuh mesin cuci mini yang praktis dan ringan, ini dia My Meta Mini Washing Machine. Dayanya cuma 260 watt, jadi tetap hemat listrik. Warna putih dengan ukuran 33 x 32 x 48 cm. Kecil tapi fungsional. Beratnya cuma 3 kiloan aja, ringan banget buat dibawa kemana-mana. Sekarang kita coba nyalakan. Hasil putarannya lumayan kencang untuk ukuran mini. Cocok buat cuci kaos, pakaian ringan, sampai baju bayi. Praktis, ringan, dan hemat listrik. My Meta Mini Washing Machine ini wajib banget kamu punya. Klik keranjang kuning buat cek harganya.